Saa sya vilingi wa maũvoo. Nĩsyalĩlĩka mwendonĩ wa saa 3:30, na ũũ nĩ vilingi wa maũvoo. Na mbee nĩ maũvoo ala tũmanengie ũito nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na Kalonzo Musyoka kwenda makoani ala masiĩĩte ũseũvya wa nzama ya ũsakũani IEBC mavetwe. Ene nthĩ Kĩomo Mwingĩ ya ĩũlũ kwambĩĩa kwosany'a saii sya kũmũvetanga wĩanĩ MCA wa wodi ĩsu. Ngavana Wavinya kũelesya mũkomo wa matakĩtalĩ Masakũ twasukumĩĩtwe nĩ nthũ syake. Na President Ruto kũthokea Uhuru Kenyatta kũneenanĩsya maũndũ makonetye nthĩ ya Kenya. Vilingi wa maũvoo. Mũsukumo kwa silikalĩ ĩkalĩle kũseũvw'a kwa nzama mpya. Nyie nĩtawa Caroline Mweni wa Mũteti, na nĩthĩwa nake Teresia Mwende nthĩnĩ wa kũnengelelya vilingi kwa nzĩa ya meko. Na twambĩlĩlya, mũtongoi wa Wiper, Doctor Stephen Kalonzo Musyoka nĩwaendeea kũmũsukumĩĩa President William Ruto avetange makoani ala masiĩĩte kũseũvw'a kwa nzama nzaũ ya kũũngamĩa ũnyuvani, IEBC, aiweta avilũ ĩla yĩ kũũya Kiambu nĩ ya anyanyae ma kĩmbithĩ ma President Ruto. Kwĩanana na Kalonzo nĩ kana vaitonyekana kũvikĩĩa oyu vakethĩwa vate na IEBC yĩ ovisinĩ. Aiweta no nginya nzama ĩĩ ĩseũvw'e na mĩtũkĩ no kana kũthĩnĩkĩa mawĩyũmbanĩsyo maseo ma ũnyuvani wĩna wĩkĩĩku na wĩthĩanu. Benjamin Mwake na maũvoo. Mũsukumo kwa silikalĩ ĩkalĩle kũseũvw'a kwa nzama mpya ya IEBC nĩũendee kũkwata vinya. Ĩtina wa atongoi ma ũlei kwĩ ũmũnthĩ kũmũsukuma President William Ruto eyumĩlye sanzũ na kũtangaasa mũũngamo wake ĩkoaninĩ yĩla yĩũngamĩtye kũendeea kwa walany'o wa kũseũvw'a kwa nzama ĩĩ mpya. The truth of the matter is the state interfered, okay, to make sure that Koki Muli's name is not forwarded. Unfortunately, the names are to be forwarded as a team, the nine of them. And I think my friend Weta knows the truth. Kalonzo eweta andũ ala mekĩte avĩlũ kotinĩ nĩ anyanya ma kĩmbithĩ ma President Ruto, na nĩwaĩle kũmatavya mavetange avĩlũ ĩno. The people of Banisa constituency lost their member of parliament over a year ago. They're still waiting for a by-election and others. Why disenfranchise Kenyans because of political expedience? Ngalĩko ya Azimio ĩla yĩna Wiper nthĩnĩ wa nzama ya ũnyuvi wa makomishona aeũ ma IEBC ĩnenganĩte ĩsyĩtwa ya mwandu Doctor Koki Muli ateo mũtongoi wa kyama kya NLP, Doctor Augustus Kyalo, nĩwĩkĩĩte avĩlũ kũleana na ũnyuvi ũno. Yeah, I said Muli is one of us. He comes from my home county. Yeah, he tried to run for speakership of Kitui. He wasn't successful. I certainly wish him well. And if there's any way I can help him, but let him not be used as a proxy to delay an important national matter. Kalonzo avithũa ndeto ii kavindanĩ kala ũkũnengana woni wake ĩũlũ wa ũtongoi wa President William Ruto kũvikĩa oyu, vala alũmĩlĩĩlya mwaka ũũ silikalĩ ya Kenya Kwanza ĩkwatie nguma sya kũteka nyara ene nthĩ, kũaa, vamwe na maana ma angĩ kwa mokonĩ ma volisi. We regret that little of the ending year has brought us any good as a people. Our collective national life has been troubles, and nothing but troubles. There is indeed very little to celebrate under the Kenya Kwanza regime that must make the heroes of our independence turn in their graves. The present regime stands for negations and reversals of all the promises and hopes of Jamhuri in 1963. Vilingi wa maũvoo kuma vaa mũsyĩ Nairobi, nyie nĩtawa Benjamin Mwaka. Ene nthĩ ma wodi ya Kĩomo Mwingĩ ũthũĩlonĩ wa sua nĩmambĩĩsye ĩseso ya kwosany'a saii kũmũvetanga kĩvĩlanĩ MCA wa wodi ĩĩ Anthony Musyoka kwa kĩla meũweta kana mayaamũtũma mbungenĩ kũmũng'uthũla ũtongoinĩ minista ona ũmwe, ĩndĩ kũmathũkũma. Ĩtambya yĩĩ yũkaa ĩtina wa MCA ũũ kũthata mũtalatala wa kũmũvetanga ovisinĩ minista wa kĩnandũ Peter Mwĩkya kwa kĩla meũweta ta wĩna ũtũmĩi mũthũku wa ovisi. Ene nthĩ aa nĩmawetie kana kĩĩ ũkwetye kĩi na vata kwoo, maiweta kana nĩmamũkanisye na ndakaendeesye kĩĩ, maiweta ta ũnaisye kana kũmũvetanga ovisinĩ kana impeachment minista ũũ nĩ kwĩanana na mĩao. Charity Kyalo ena maũvoo. Ithyĩ athũkũmi ene nthĩ ma Kĩomo Kĩethani, na twĩ na woo mwingĩ ta iveti. Ithyĩ twĩw'ona kũmumanĩa. Maineena na Mũtongoi TV, ene nthĩ aa ma wodi ya Kĩomo Kĩethani Mwingi ũthyũlũlũnĩ wa Sona ala mambĩĩsya ĩseso ya wosany'a wa saii sya kũmũvetanga kĩvĩlanĩ MCA wa wodi ĩĩ Anthony Musyoka nĩmevathana na ĩseso ĩĩ ya kũmũng'uthũla ũtongoinĩ minista wa kĩnandũ Peter Mwĩkya. Tũneene ũla kaũ ũendee vala County Assembly, ũla ũnambĩĩsw'e nĩ MCA witũ ũla twasakũie. MCA nĩtwamũsakũie athi atũmanzĩe maendeeo County Assembly, lakini endie kwambĩĩa kaũ na executive. Ithyĩ twĩkũlasya malombe, tũmũtavye twĩ ĩmwe na kaũ ũsu ũendee. Ta iveti sya Kĩomo Kĩethani ward, twĩ na woo mwingĩ mũno, nũndũ nĩtwanyuvie mwana witũ wa Anthony Mũsyĩmi. Twĩ na wĩkwatyo kana nĩtwanyuva mwana tũmwendete. Ĩndĩ vandũ va kũiũthũkũma ene nthĩ ma Kĩomo Kĩethani ward, aendie o kwatya kaũ. Kĩla kĩvo ithyĩ twaamũnyuvĩa kũkwatya kaũ. Mbivilia yaasya mwana mũĩ nũtanĩthasya ĩthe, ĩndĩ mwana mũtumanu nĩ kĩmeko kwa inyia wake. Ithyĩ ta iveti sya Kĩomo Kĩethani ward, twĩ na woo mwingĩ vyũ nũndũ wa kũnyuva mwana akokite, akwatane na kĩnengo mokite ngavana, akwatane atwae interest syake Kitui County. Ene nthĩ aa nĩmatũla mũtĩ ũtongoi wa MCA ũyũ kwa kĩla mekwĩta ta ũtethukĩĩasya ene nthĩ aa na ala mekwĩta temo mamũtũmie mbungenĩ maithuthya ngavana wa Kitui, Doctor Julius Makau Malombe aĩkĩĩthye ene nthĩ aya nĩmakwata maendeeo, o na kethĩwa MCA woo e mũsitalĩnĩ wa mbee kũmwĩnũkya Mwĩkya. Na ithyĩ tũkie vaa nũndũ wa kũthatw'a nĩ mheshimiwa waitũ ũla twamũsakũie nesa, twamũne kura, twamũsiasĩa, na twamũtũma athi akew'ane na atongoi ala angĩ kũũ ũla kaunti, nĩ kana ngavana atonye ũtũnenge maendeeo. Na ĩndĩ itũthatie kĩla twĩsie kũmanya vandũ va kũtũetee maendeeo, aendie ku kũkita na kũvuta andũ, na ithyĩ twamũtũmie atũetee maendeeo. Na ndaũtambũa atongoi ala angĩ ta atongoi. Amona onaa no wĩ top, na nĩwe waĩle kwĩthĩa akũneena. O na ene nthĩ ala mamũsakũie ndamesĩ, o na avĩtĩte na nzĩa ndamakethasya. Kĩla wĩkaa nĩ athi syathĩnĩ, kũikũnenge iveti inya 500 ila syakũta nesa, na mwisho akwananga mĩsyĩ ene. Kwoou, kwana ngavana maendeeo ala ũnaavangĩte kwĩka Kĩomo Kĩethani, ndũkalĩe kwĩka nĩ mũndũ waendie kaunti kũmanza iveti. Ithyĩ twĩ kĩmwe nake. Nĩ ĩseso ĩla yaĩte vamwe ene nthĩ kuma ndũanĩ syonthe sya wodi ii vala mathingĩlĩla kana nĩmekũendeea kwosany'a saii 1000 sya kũleana na ũtongoi wake Anthony no kana kũmũvetanga ũtongoinĩ maiweta kana nĩwaĩlĩte kũsukumĩĩa maendeeo, ĩndĩ ti kwĩkony'a na kaũ ũte na unĩko kwa ene nthĩ aya. Kwoou ithyĩ twaamũtũma kũ-impeach minister, na nũndũ nĩtũnethukĩĩsye nesa aũneena, anaisye impeachment nĩmbĩtĩkĩlye katibanĩ na katika serikali. Nĩkyo naitũ twaisye, nũndũ Kasoli kana Anthony vai maendeeo kũtũnenge, na nũnatũtavisye nesa impeachment nĩmbĩtĩkĩlye, ithyĩ twambĩĩe ĩseso ya kũmanza saii ũndũ tũtonya kũ-impeach MCA Anthony. Nũndũ twaamũnyuvĩa ũthi ũkwatya kaũ na ngavana. Twaamũnyuva mathũkũma nĩ akĩnengo. Twamũnyuvie nĩ kenda aiye atũetee maendeeo ithyĩ ta mwene nthĩ na mũkũni wa kura wa Kĩomo Kĩethani. Na ndeto ino ingĩ tũkwĩw'a ainie kwasya, ĩthĩa ngavana nũkwenda ekane na impeachment, amũnenge 10 million, vatili onewe 10 million, aye e weka, anewe 2 million, aũke atũminũkĩlĩsye ovisi ũũ wa ward administrator ũtaathela. Na itũtatĩte ũmũtavya ta atumĩa, nũndũ nyie nũngamĩte vandũ va atumĩa ma Kĩomo Kĩethani ward, akaema na ndatwĩthukĩĩsya. Na yu kwona ũtatwĩthukĩĩsya, no ethukĩĩsye ngavana ũla waĩle ũtũnenge maendeeo. Kwoou maendeeo monthe kanini a kanene, ndũkatũtilĩĩe nũndũ wa mũndũ waendie ũkwata maũndũ make ala tũtaamũtũma, ithyĩ twĩ kĩmwe nake. Kwoou ithyĩ ene nthĩ ma Kĩomo Kĩethani na akũni ma kura, twĩ athatu mũno na twĩ na nzika, na nĩtũũkũlya kwambĩĩa oyu twambĩĩe ĩseso kya impeachment yake, nĩkwĩthĩwa nĩwe ũnatwonisye impeachment nĩmbĩtĩkĩlye katiba. Vilingi wa maũvoo nĩ ta wa Charity Chambo. Ngavana wa kaũntĩ ya Masakũ Mwandu Wavinya Ndeti nĩwaweta mwene kĩvĩla wa ngwatanĩo ya matakĩtalĩ KMPDU, Doctor Charles Okumu, e ngwatanĩo na ateti ala methĩĩtwe maimũvũa kaũntĩnĩ ya Masakũ nĩmo methĩĩtwe mayothotheea matakĩtalĩ kũema kũsyokethya wĩanĩ, na vala waweta we ndeĩsa kũmakĩa aimaweta ta mo thĩna mũnene kĩlĩngĩsĩnĩ kĩĩ. Wavinya eweta kwa yu kaũntĩ ta yĩkũmbĩlĩtwe nĩ mũo wa mbesa wa kũthĩnĩkĩa mavata moo, kũu aimendaa methĩwe na wũmĩĩsyo na silikalĩ yake na maisyokethya wĩanĩ aimaatha kũthĩnĩkĩa mavata moo. Aineenea ndambũkanĩ ya kũvingũa mĩlatĩ ya maendeeo isionĩ sya Katangi na Ikombe Yatta, Wavinya eweta silikalĩ yake ta yĩthĩĩtwe ĩkwatĩanĩa na makundi mate ma silikalĩ kwaĩlya ũiiti kaũntĩnĩ ĩno ya Masakũ. Ben Mũsawe na maũvoo. Tũiĩva mũthenya o na ũmwe mũndũ ũtaaĩthĩwa e ovisinĩ kwake. Na ndakĩtalĩ o na ũmwe wĩtha ayĩkenga kĩu nĩtũkwĩka, nĩ olwe kĩu tũiĩka na tũimũĩva. Na ĩndĩ yu ũkew'a kĩu ũtatonyana nakyo, mantha wĩa vandũ vangĩ. Ĩtina wa silikalĩ ya kaũntĩ ya Masakũ kwĩvĩta kana ndĩĩsa kũmaĩva matakĩtalĩ kwa kũema kũsyokethya wĩanĩ. Mwamanya ithi nĩmwĩsĩ. Yuyu mũnene wa kaũntĩ ĩno na ũla nĩ ngavana Wavinya Ndeti nĩwamatũla mũtĩ mwene kĩvĩla wa ngwatanĩo ya matakĩtalĩ ya KMPDU, Doctor Charles Okumu, na amwe ma ateti ala methĩĩtwe maimũvũa vaa kaũntĩnĩ ya Masakũ kwa kĩla ũkweta ta ngwatanĩo yoo ya kũothotheea matakĩtalĩ aya maikasyokethye wĩanĩ. Sasa na huyo chairman wenu, yeye analipwa mshahara kwa sababu ako kwa study leave. Anadanganya wale madaktari wengine wasirudi kazini. Nyinyi mnajua madaktari, mimi sina shida na nyinyi. Wacheni kuwa kwa fitina na mtu. Eta Okumu nĩwe ũkũtuma madaktari makwa matasyoka sivitalĩ, andũ makwa ma Masakũ makathĩna. Kwoou mũndũ ũyũ ũkwenda ũlikĩlĩla madaktari makwa mambĩsyo nthĩnĩ. Matakĩtalĩ nĩmwĩvetangae namo, na nĩmwĩsĩ mama nde maũndũ maingĩ. Na ti endi na matakĩtalĩ already nina 100 and, already sivitalĩ nina matakĩtalĩ 175. Nũndũ o nakwa nĩtwakwatĩanĩa. Ve mũndũ wekaa andũ make na andũ ala mwĩsĩ mambũkitaa, nĩmo maendie ũlikĩla asu, nĩ kenda mambanangĩe, nonekane nyie nĩ kyaũ? Nĩ mũthũku. Lakini no mũvindye. Wavinya nĩwamesũva matakĩtalĩ kwĩtha na ũmĩĩsyo na kũsyokethya wĩanĩ aiweta kwa yu kaũntĩ ta yĩkũmbĩlĩtwe nĩ mwoo wa mbesa na ndĩsa kũthĩnĩkĩa mavata moo. Mkikuja mkae chini na mimi kama mama, saa hii hakuna pesa. There is no money now. I'm struggling. But when money comes, we will talk. Nĩtavya matakĩtalĩ makwa, syokai sivitalĩ mũthũkũme. Na ala matathũkũmaa, mo nũndũ ve amwe matathũkũmaa. Imagine ve ndakĩtalĩ ũitaa andũ 800 kwa mwaka ũmwe ayĩita andũ o na 10. Ũsu nĩ mũndũ alembw'a wĩanĩ kana alembw'a nza? Na mevũa ngwĩ nakwa nĩwĩsa ũmaanĩka, na nĩmaanĩka na ĩsyĩtwa na andũ ala mũndũ ũitaa. Nũndũ ndũtonya kwĩmbw'a ũyũka wĩthũkũma wĩa waku, ndũkũkombitĩa andũ na ndiũnenga mbesa. Nengei mwanya kĩndũ kĩkĩ nĩtatũe. O ĩngĩ, Ngavana Wavinya Ndeti nĩwathana kũthĩnĩkĩa mavata ma matakĩtalĩ aya, o tondũ ũkwasya wĩthĩĩtwe akĩka, ayongela kũweta silikalĩ yake ta yĩthĩĩtwe ĩikwatĩanĩa na makundi mate ma kĩsilikalĩ kwaĩlya ũiiti vaa kaũntĩnĩ ya Masakũ. Wafanyikazi wote wa kaunti wakuwe na amani. Mimi niko na mipango mizuri juu yenu. Na nĩsĩ nĩtongoew'e nĩ Ngai, ona tĩivika mwei wa thanthatũ next year nĩmũndavya. Nĩnĩnoosie Amref. Amref yĩthi ward syĩ syana, syĩ 40. Inengete andũ makwa kyaũ? Services. Inengete andũ makwa services. Kwoou o nakwa ndi mũtumanu, no neene, lakini moke mekale. Vilingi wa Maũvoo Mũtongoi TV, nyie nĩtawa Ben Mũsaũ. Komitii ya ũĩmi nzamanĩ ya mbunge nene na ĩla ya Senate nĩsyakũlw'a kũmantha ũsũngĩo wa kũtũa wa kũmina mathĩna ma wendekethyo wa waania wa ilovia sya kaunti wa mwaka ũũ, na ũla ũtumĩte vethĩwa na wasyo wa bilioni 15.3. Aineenea Mombasa kũya ũmbanonĩ wa silikalĩ sya kaunti na ĩla nene, ũla ũũngamĩte vengi, kana ũla ũũngamĩwe nĩ vengi wa World Bank, Minista wa ũĩmi na ũĩthya wa indo, Doctor Andrew Karanja, nĩwaeleisye kana kaunti nĩtonya kwasya bilioni 2.2 kuma venginĩ wa World Bank. Angelina Mose nũkũtũelesya. Aneenea vaa kauntinĩ ya Mombasa, minista wa ũĩmi na indo Andrew Karanja nĩwakũlya komitii ĩĩ ya wĩw'ano na ĩla nĩ ya mbunge nene na ĩla ya Senate kũkalata wĩw'ano ũũ nĩ kana mĩlati ĩla yĩũngamĩawa nĩ World Bank nthĩnĩ wa silikalĩ sya kaunti ndikavikĩĩe kũkwama. The stalemate is definitely affecting the program, and going forward, as it has been indicated, is that if we don't get a solution quickly enough, that money might be cancelled, and we don't want to go that route. So that's why the excellencies, the governors are insisting that the committees, the National Assembly and Senate, which are negotiating, and they should come out clearly on and resolve the matter so that we don't lose that money. Nũkũweta kana nĩvatonyeka yu mĩlati ya kĩmaendeeo na ĩla yĩũngamĩawa nĩ vengi ũũ kũũngama kana kũsukumĩsya silikalĩ sya kaunti kũtũmĩa ilovia ila makwataa ĩtina wa kwosany'a koti. Hiyo miradi ambayo imethaminiwa na Benki Kuu ya Dunia inatusaidia sana, kwa sababu ndio inapatia fedha zile tunatumia kwa counties kuhifadhi ama kufinance mambo mingi sana, kama mambo ya extension, mambo ya kuinvest kwa vitu vingi za value chains, inapitia hiyo miradi. Ndio pesa ile tunatumia, kwa sababu counties vile wanafanya, wengi wao wanalipa mishahara ya wafanyikazi, lakini pesa za investments, pesa za operations wanatoa kwa hizo miradi ya World Bank. Kwa hivyo ni muhimu sana. Tusipopata hizo fedha, kilimo, mambo, services zile tunapatia wakulima na investments zitakwama. Kavindanĩ kau, mwene kĩvĩla wa komitii ya ũĩmi nzamanĩ nene ya magavana Ken Lusaka nĩwakũlya ũsũngĩo ũvikie kũkwatĩkana kwa mĩtũkĩ kuma kwĩ komitii ĩĩ kwa kĩla ũkũweta kana sekita ya ũĩmi ĩ mũisyonĩ mũnene wa kwasya silingi bilioni 2.2. The National Assembly, the mediation committee that is handling funds that have been held, to hasten the process, because as a sector of agriculture, we risk losing 2.2 billion shillings, which has been held. And that will definitely affect all the programs in our counties and in the whole country. So I just want to ask the mediation committee to move with speed to resolve the issues that are outstanding so that those funds can then be released to come, so that the World Bank does not start the process of cancellation of the funds that are supposed to come to the counties. Mutahi Kahiga, na ũla nĩ ngavana wa kaunti ya Nyeri, nĩwaweta kana ve na vata wa vata ũũ kũthĩnĩkĩwa kwa mĩtũkĩ nĩ kana mĩlati ya kĩmaendeeo isionĩ ndikaendee kũkwama. Ni vizuri watambue kwamba fedha zote ambazo zimetoka kwa Benki ya Dunia ni mikopo, na mikopo ina taratibu na sheria zake. Ile mikopo ikiendelea kucheleweshwa, basi sisi kama taifa tuendelea kulipa zaidi. Mwishowe hata Benki la Dunia linaweza kuziondoa zile pesa na kuelekeza mahali pengine. Kwa hivyo tungetaka wanapoketi pale katika uwiano na katika mazungumzo yale ambao wanaendelea, wapate maridhiano na kukubaliana kwamba taifa ni kuu kuliko mtu binafsi. Ngĩlivoti ya vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Mose. President William Ruto nũmũthokeie ũla ũnaĩ mũsumbĩ wa Kenya Uhuru Kenyatta ũmũnthĩ mũsyĩnĩ kwake ũtũinĩ wa Gatundu, vala atongoi aa elĩ methĩiwe na ũneenany'a wa maũndũ kĩvathũkany'o ma vata vaa Kenya na isionĩ kĩvathũkany'o. Atongoi aa elĩ nĩmathingĩlĩĩile kwĩyumya kũnene kwoo nthĩnĩ wa kwaĩlya ũũmwe wa nthĩ ya Kenya, maineenanĩsya maũndũ ala mavinyĩĩte mũno ũkwati wa nthĩ vamwe na kwaĩlya maũndũ ma maendeeo. Ruto nĩwamũkathĩa Uhuru Kenyatta kumana na mũũngamo wake ĩvindanĩ ya ũsakũani mũvĩtu na kwĩyumya kwingĩ nthĩnĩ wa kũendeesya nthĩ ya Kenya. Nĩmakũlya vethĩwe na ũsũngĩo wa mĩtũkĩ wa kĩmĩao kũkonya ũnyuvani wa makomishona ma nzama ya IEBC. Thank you, thank you, my friend. Thank you. Nimeshukuru sana. Asante sana. Thank you very much. Asante. Thank you for nyama. Karibu sana bwana. Ene nthĩ kuma isionĩ sya Mũũsinĩ kũya Matũngũlũ ya ũthũĩlonĩ wa sua kauntinĩ ya Masakũ nĩmenda MCA wa ward ĩno Raphael Nzaũlakĩ kũsukumĩĩa kwaĩlw'a kwa lelũ wa kuma kwa Kĩko kũthi Mũũsinĩ na Makutano. Kĩsio kĩĩ mewetwa nĩ kĩvathũle na lelũ ũũ ndwĩthĩĩtwe ũithĩnĩkĩwa na ndambũka syoo syĩthĩĩtwe na thĩna mavindanĩ onthe. Boni Mũtĩsye na maũvoo. Ene nthĩ aya maweta kana kĩsio kĩĩ nĩ kĩvathũle na lelũ ũyũ ũendee na ũmekĩa mathĩnanĩ mavinda onthe, na mũno mũno ĩvindanĩ ya mbua, mĩendeleo kũvĩngĩĩsĩka. Lelũ wĩ na maima maingĩ mũno, na nĩ mwanangĩku mũno nũndũ wa maloli ala maendee na ĩsĩla vaa. Na mbee, nesĩla o vaa na ngalĩ, na yĩ na thĩna mwingĩ mũno wĩ access lelũ ũsu. Kĩla ndonya ũkũlya nĩ kana Ethĩwa ve ũtethyo tũtonya ũkwata nũndũ wa ũseũvya lelũ ũno, ta society kana andũ ma community metha meũtw'ĩwa mũyo mwingĩ mũno nũndũ wa ũlelũ, nũndũ wa accessibility ya ũvĩtĩla. Walilye lelũ, iveti sitũ ila syawaa, na syawaa ĩvinda ya mbua na ĩkũtuku. Walilye nesa wĩ vala wĩ lelũ ũsu wusũĩte kĩw'ũ, ona ĩkasya mwene, ingĩ thikuĩtwe nĩ ng'ombe, thiyĩsa kũkĩlya mũndũ e mũwau. Ti mũndũ ũsu no akuanĩilwe, esa ũtwawa sivitalĩ Ngũlũnĩ. Mĩendele ya ngalĩ nini maweta kana ĩthĩĩtwe na thĩna, twĩvo tũmota kwanangĩka kĩla ĩvinda, na ĩla kwĩna ndaka makaũngamya mawĩa moo, kwĩthĩwa lelũ wĩthĩawa na thĩna mwingĩ, maliko na kĩw'ũ kũtuuma na lelũnĩ ũyũ. Ũthũkũmi wa bodaboda kwamina kua, twĩthaa twĩ wĩanĩ, nũndũ ona i ngalĩ, tũmota tũilikaa, i ngalĩ no maloli mo malikaa. Kwoou ũthũkũmi wa bodaboda kũũ kwitũ wĩ nthĩ vyũ. No tũlikile kũu ũlaminĩ, nĩkw'o twaĩlĩwe ũthũkũmĩla, lakini kũũ nthĩnĩ vai wĩa. Umĩte main road ũkalika kĩsionĩ kya Kwangi na Mũũsinĩ, na ngalĩko ĩyo ĩngĩ, Kĩlasya. Ona mũndũ ena ngalĩ nini nda access. Andũ ma tũmota nĩmo imwana ila sitũ tũteteaa nĩ kana mamanthe risiki thoo. MCA wĩthukĩĩsye kĩĩo kya andũ maku. Na lelũ ũũ witũ, laki ndatũtemete, na oke atũsyaĩsye ũndũ ũtonya ĩka naw'o. Kwaua vaa vayĩsĩlĩkaa nesa. Ũũ ũvw'aa tosĩ, ona nĩtesĩ ũko kĩw'ũ kĩvĩtĩte. Kwoou asisye ũndũ waĩlĩwe ũtwĩka, ona tũmota twitũ twanangĩku ti tũseo, ũndũ twaĩlĩwe ũvĩtũka nesa. Yu mamwenda MCA wa kĩsio kĩĩ kũneena na mũvea wa ũkui kaũndĩnĩ ya Masakũ vamwe na ngavana wa kaũndĩ ĩno kũsũngĩa kĩĩo kyoo na kũmaĩlya maũndũ ma ũkui o vamwe na ndambũka syoo ila ikũnĩkaa mavinda kwa mavinda. Mũũnda wakwa vaa lelũnĩ ũũ, na ĩla kwaua nditonya ũlika mũũndanĩ wakwa, na nĩmbwa ve thĩna mwingĩ mũno nũndũ wa maloli, na andũ ala makuaa maloli nĩtwaĩle mbwa tũi maiseũvya lelũ nũndũ matũmĩa lelũ ũla witũ, na mũno mũno kokoto ũla ũkuawa crusher ndũtethasya andũ ma kũu, ũtethasya andũ ma Ilovi. Kaũndĩnĩ ya Masakũ, Mũũsinĩ Matũngũlũ, nyie nĩtawa Boni Mũtĩsya. Mũsyaĩĩsya mwendwa, twĩlĩkany'a na maũvoo asu make Boni Mũtĩsya, twosa ũthũmũo mũnini, nĩtũsyokethetye na maũvoo mbeange. Mĩsyĩ yĩenda kũlũlũmĩĩlw'a. Kaũntĩ ya Kitui nĩyo ĩtongoetye kwa syĩko sya kaũ wa mĩvaĩ vaa nthĩ ya Kenya. Uchumi naw'o nũsu. Kĩsomo nakyo kĩ saa 11. Maya Ngai mũũrĩte. Ũtongoi wĩenda kavilũ. Huko 2027 ni Mungu na wananchi. Avai maũndũ aa menda kũneenanĩw'a. Ĩvinda ĩla twĩ nayo, no lasima vethe ve na ũĩ. Marriage, it's how you make it. Ũtongoi witũ wĩ na makũlyo maingĩ, na waema ũseũvw'a na kũshũlũkĩlwa mĩtũkĩ. Vaĩle ĩthĩwa ngwatanĩo nzeo mũno katĩkatĩ wa mwalimũ na mũsyai. Nĩ nthĩnĩ wa kĩlungu kya Tũneenanie kĩla wa kelĩ kwambĩĩa saa 2:40 sya wĩoo vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Wĩ nakwa Veronica Syombua Willy. Tene, kũyaĩ laisi kwona ũsĩ mũng'alu. Andũ mavandaa makesa ũketha mbua yĩ o kw'o kwa wingĩ. Nĩ maũndũ meva ala tũtonya kwĩka twakwata kĩw'ũ kya kũĩma andũ? Ve maũndũ maingĩ. Wa mbee ũla wĩ laisi, ve tũtila twĩ nza wa moko. Malĩu ala mekaa nesa Ũkamba yu o na maimina mbua ĩmwe, kasĩla kaa twosete keĩsa ũtũng'okelya vaa kana twĩkaĩle ũũ ithyĩ mbaĩ ya aĩmi. Thĩna wa ivavaĩ wĩthaa ne kũ-establish kana syamba ũkwata, lakini ona syakwata yu, ũka ũkethĩa nĩsyatwaa mĩi vaasa na kũma kwĩna vinya mũno. Mbũmango nĩ syo ũndũ yĩ ndinzeo, yĩ fiber, yĩ ndinzeo. Ĩla ũũyĩa yĩ mbwa yĩ syo na yĩ mũyo mũno. Yembe yake yĩtawa Kent. Kent. Kent na ũka ũkethĩa nĩ nene. Na wĩya ũkethĩa waya yĩmwe nĩweania. Lakini yu nthĩnĩ wa ĩa apple, nĩ Nĩwĩsaa maingĩ nũndũ no yĩ na mũyo. Ithyĩ ala twĩkwatasya ũĩmi ta nzĩa nene ya kũmantha ilovia, yoĩ, tweteele ĩvinda yaĩle kana twĩthike nthĩnĩ wa ũĩmi wa kĩũmũnthĩ, tũkuthũke na ĩkinya yeũ ya nĩma. Kũta kyonthe vandũ va ĩmwe ĩmwe nĩ nyau. Nũkwata at least lump sum. Ũkethĩa wĩsĩ kana kĩu kyathi na 700, kana kyethi na 300. Ene, ĩĩ. Kĩmwe depending on ũndũ kĩana. Kĩmwe wĩthaa ũtonya ũtata mbesa syana? Least nĩ 300 kũng'ayanĩlwa, depending on wĩto wakyo. Lakini ĩla nenũkie nyie nũndũ naĩ o wĩanĩ, ĩla nenũkie nĩneethĩiwe na masaa ma ũsisya syĩndũ syakwa, etha nĩ ng'ombe, ninengiwe lĩu nesa, yĩia yumie ata? Nĩwe ũkũamũa, nũndũ ũũ nĩ Wasya wa Mũĩmi. Wasya wa Mũĩmi nĩ kĩla Wakatatũ kwambĩĩa saa 2:40 sya wĩoo, wĩ nake Stephen Mwema, vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Nĩtwasyokethya mũsyaĩĩsya mwendwa. Makundi kĩvathũkany'o ma kũtetea aki sya ene nthĩ kauntinĩ ya Makueni nĩmakwatĩanĩa nthĩnĩ wa kũlilikana mũthenya wa kũkitana na ũlũsani nthĩ yonthe, kana International Anti-Corruption Day, vala methĩwa na ndembea melelũnĩ kĩvathũkany'o mũsyĩnĩ wa Wote. Amwe ma atongoi ma Makueni makĩenda amũika kwĩthĩwa mũsitalĩnĩ wa mbee kũkitana na ũlũsani. Caleb Kyalo ena maũvoo. Joseph Kioko, ũla nĩ mũkwatanĩthya wa mũvango wa Tunu, kana Tupigane na Ufisadi, ũla ũetete vamwe mashirika mbee wa 20, akĩneena na kĩsese kĩĩ, nĩwamenda amũika mose mũsitalĩ wa mbee nthĩnĩ wa kũkitana na ũlũsani. Kioko aweta kana kĩthitonĩ kya kũĩkĩĩthya kana ũnĩ wa nthĩ ĩno nĩwethwa wĩ mwaĩlu, no nginya amũika makeyumya na kũleana na maũndũ ma ũlũsani, na mũno mũno nthĩnĩ wa kũĩkĩĩthya kana nĩmasakũa ndongoi ite na malanga ma ũlũsani. Na ĩtene nesa Kenya ũndũ ũlũsani ũendee kwĩthĩwa, na ti Kenya, ona counties mbingĩ, no, nonie account mbingĩ, counties mbingĩ syĩ na account mbee wa 100. No ũsu nĩ ũlũsani mũnene nũndũ wĩthĩa yu kaunti ĩmwe yĩ na account mbee wa 100, wĩthĩa mbesa syĩsĩla akauntinĩ isu na itonya kũakaundiwa nesa. Kwoou theme ya ũmũnthĩ nĩ kũete amũika vamwe nĩ kenda mokite ũndũ wa ũlũsani. Na nĩvo ngũkũlya amũika onthe, nũndũ nĩtwĩsĩ nesa Kenya nĩtũnosie shape na Gen Z, maandamano ma Gen Z, moke vamwe tũkite ũndũ ũkwĩtwa ũlũsani. Na ndimakũlya vyũ nĩ kenda 2027 mambe na kũregister kula 2027 nĩ kana makũnĩe atongoi ala mena integrity. Nũndũ theme, ĩ clarion call nĩ shaping tomorrow's integrity, kana ũlũngalu wa ũnĩ na mũika. Maikwata mbau ũneeni wake, mwene kĩvĩla wa ĩkundi ya Youth Network for Sustainable Development, John Mark Kanan, na mũtetei wa haki sya amũika kuma ĩkundi ya Jumuisha Initiative, Fidelia Katheu, nĩmamendaa amũika kũtũmĩa mĩtandao ta uwajibikaji kũripoti syĩko sya ũlũsani, nũndũ ĩla syeethĩwa nĩmo momĩaa mũno. Kama the civil society organizations of Makueni, ni kuuliza kwamba tuweze kuunite as a community to promote social accountability na transparency kwa our government offices. That is, tuweze kureport the cases of corruption through the platforms kama Uwajibikaji kwa Pamoja platform, yenye unaweza, ukiona case mahali na uko na evidence, unaweza andika, unaweza report through the system. Also, kwa wenye hawana mtandao, that is internet, wanaweza tumia SMS code 22130 kuweza kureport these cases. It is a free platform. Na ile application ingine inaitwa Action for Transparency. Nayo hii inatumika at least kuweza kureport these cases ama kuweza kutrack public expenditure ili waweze kuidentify zile gaps zenye zinatokea. Siku ya leo tunahamasisha kuhusu ufisadi. Tunahamasisha ufisadi kwa katikati ya wanarika sana sana, kwa sababu wanarika, wakati ufisadi unapotendeka, sisi ndio ambao tunaathirika zaidi, tunakosa kazi, tunakosa jinsi ya kufanya biashara zetu, jinsi ya kufanya hata mashule na mambo mengine. Caleb Kyalo, Mũtongoi TV, Vilingi wa Maũvoo. Twĩlika maũndũnĩ makonetye ũĩmi kũũ, aĩmi maendee na kũthooa kwa wingĩ ndawa sya kũvuva mĩmea yoo mĩũndanĩ. Ve na vata woo kũisya na kũtũmĩa ndawa ila syaĩlĩte nĩ kana kwĩsianĩa na mowau ala maendee na kũkĩla kumana na ũtũmĩi wa ndawa sya mĩmea ila itaĩlĩte na ingĩ iseũvĩtw'e ũndũ vataĩlĩte. Lawrence Ngalawa, ũla nĩ ovisa mũnene wa mũvĩa wa kũlũnga ũtũmĩi wa ndawa sya mũũndanĩ vaa nthĩ ya Kenya, Nĩwaelesya kana syĩko sya ũthoosya ndawa sya nzeve kana fake, na mũno ĩvindanĩ yĩĩ ya mbua, nĩsyendee na kwĩkinyĩa mũno, na aĩmi ĩndĩ nĩmaĩlĩte kwĩthĩwa na metho mũno na kũkũna livoti makomana na athoosya ma ndawa isu sya kyati. Daniel Mwongela nũkũtũelesya. Ĩvindanĩ yĩĩ kũendee na ũkũsĩ wa mbua, na aĩmi maendee na kwĩyũmbany'a kwa kũthooa vũũ, o ũndũ ũmwe na ndawa sya ũvũa mĩũndanĩ yoo. Ve na mũisyo mũnene wa kwĩthĩwa amwe ma aĩmi maendee na kũũa ndawa ila itaĩlĩte kana sya kyati, ila itonya kwĩtha syĩ na ũthũ ĩvindanĩ yũkĩte kwa mĩĩ yoo, ũndũ ũla yu mũvea wa ũlũnga ũtũmĩi na ũseũvya wa ndawa isu sya mĩũndanĩ kana pesticide ũendee na kũmakũlya mathooe mbeũ matukanĩ ala maminĩte kwĩkĩwa ũkunĩkĩli na manengetwe mwanya wa ithoosya. To go to buy pesticides from PCPB licensed agrovet, PCPB outlets that are registered, inspected and licensed by PCPB. These outlets will avail to the farmers the pesticides that have been approved and they are authorized for use in Kenya. And they will not make a mistake if you buy from those outlets. And there are very many. In all market centers, you will find these agrovets approved by PCPB that they contain genuine, authorized pesticides. So when you go to those market centers around your hometown or your home area, you visit those agrovets. In the shop, you find a license displayed there and is reading the license coming from Pest Control Products Board displayed inside the shop. This now is indicator of a shop that has been inspected, licensed by PCPB. That license from PCPB is the evidence, the authority of selling genuine pesticides. We also have the sellers of those pesticides also, they have been put now to requirement that they display their certificates of qualification in their shops. Again, this person selling there is also equally qualified to do in that business and is also going to assist the farmer buy, procure, use and manage the pesticides as required by law. Ũu wĩ vo, kwana maovisa kuma mũveanĩ ũsu maelesya kana ndawa mbingĩ sya mĩũndanĩ ite mbaĩlu niminĩte ũnyaĩĩkw'a isionĩ syĩ kĩvathũkany'o, na ene nthĩ nĩmaĩlĩte ũkwatĩanĩa na maovisa ma volisi na ala angĩ kũkũna livoti ma kũsĩĩa syĩko ta isu. Where Pest Control Products Board is a government agency in charge of pesticides regulation, where regulation begins with registration and post-registration surveillance. We also have a component of training all the stakeholders on matters of pesticides. The illegal pesticides, I said earlier that they are available in our market, and we are doing the intervention. We are doing raids, we are arresting people, we are prosecuting people. The chase is on, the battle is on, and in fact, the last 6 months, we have impounded and seized in excess of 3 tons of illegal pesticides, and those people are before the courts of law, they are being prosecuted. There is a battle that is on because we know they are there, and we have to continue fighting them. These are spread all over the country, and Nairobi, Mombasa are taking the leadership on the illegal pesticides, but they are generally spread around the country. Ũũ ũũka ĩvindanĩ ĩla mawau me kĩvathũkany'o maendee na kũkĩla kumana na ũtũmĩi mũthũku wa ndawa sya mĩũndanĩ na kũya malĩu ala mataĩlĩte, ũndũ ũla yu wĩtano ũendee na kumw'a kwa ene nthĩ na aĩmi kwĩthĩwa me metho mũno. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma vaa kauntinĩ ya Masako. Twĩsonga na mbee, amũika mũno ala mamina kĩlasi kya form 4 na mateneekwata ĩvuso imanyĩsyonĩ sya masomo ma ĩũlũ nĩmathuthw'a kwĩthĩwa mayĩyũnga na imanyĩsyo sya kĩũvundi, kũkwata ũtũĩka wa mawĩa ma moko kũmatetheesya kwĩyũkĩlya kĩũkwati. Ũũ waneenwa nĩ Deputy County Commissioner wa Kibwezi, kauntinĩ ya Makueni, Paul Khaoya, kavindanĩ kala ĩvikĩte kyathĩnĩ kĩmwe kĩsionĩ kya Mũkononĩ, sub-kauntinĩ ĩsu ya Kibwezi, vala waelesya kwĩyũmbany'a kwa silikalĩ kũkwata mbau kĩsomo kĩĩ. Ken Mũlinge na maũvoo. Paul Khaoya aineena nĩwaweta nĩ kwĩsĩla amũika kũkwata ũtũĩka wa mawĩa ma moko vala makethĩa matonya kũandĩkwa kana kwĩyĩandĩka na kwĩyũkĩlya kĩũkwati. Nzika ĩyo nĩ sya kũendeea kũola namba nene ya amũika ala methĩĩtwe maimina kĩlasi kya form 4 na kwĩkala mate na ũtũĩka o na wĩva wa wĩa. Vijana pia wakaweze kupata maarifa, maarifa ambayo itawasaidia kuajiriwa ama kujiajiri na kuajiri wengine, si ndio? Ndipo unaona ule mkutano, tafadhali enda, utakuta ya kwamba kuna course, mtaonyeshwa njia ya ufadhili ya hizo courses kupitia registration ya KUCCPS, mpaka ile mnaweza kupata HELB katika haya masomo pia ya katikati. Mara nyingi tumefikiria tu ni university pekee wanafadhiliwa, lakini tujue ya kwamba pia nafanya. Kaoya ĩngĩ nĩwaweta ũte na amũika kũkwata mathangũ ve na vata wamo kũĩkĩĩthya nĩmasoma na kwĩthwa na ũtũĩka maũndũnĩ kĩvathũkany'o na kwĩvathana na kũsakũa mawĩa. Mũno kavindanĩ kaa ve na amũika mbee wa milioni 5 vaa nthĩ ya Kenya mate na mawĩa ma kũmokĩlĩlya ũkwati. Kwa hivyo tunataka vijana wetu wakuwe na maarifa, sio tu vyeti, si ndio? Tumehama kutoka kwa vyeti. Vyeti tuliprint mingi, zingine hata hazina maana, hata zingine hatujui zilitoka wapi, lakini tunataka maarifa ili hizi kazi zinatokea hapa nchini, nje ya nchi, zinahitaji maarifa. Huwezi kusema niko na driving license, unapewa gari. Huwezi kusema ni plant operator, unaambiwa panda hiyo grader, hebu anza kugrade hii mahali. Hiyo ndio ujuzi tunataka. Na wale ambao mko na ujuzi na hamuna cheti, kuna ile inaitwa recognition of prior learning. Unaenda unatestiwa kidogo, NITA inakuchapishia kile cheti chako kulingana na maarifa na ujuzi ambao uko nao. Kwa hivyo, serikali inataka kutusaidia, na hii inataka kusaidia vijana kwa sababu vijana wetu wako na changamoto sana. Ndeto ila syakwatwa mbau nĩ mũũngamĩi wa ikundi ya George Mwangangi Foundation, George Mwangangi, kavindanĩ kala evikĩte kyathĩnĩ kya kũtanĩa amanyĩw'a atano ala masomeaa sukulunĩ wa mũsingi wa Tesia Primary wodinĩ ya Masongaleni kauntinĩ ya Makueni na manaminie kĩsomo kyoo kya kĩmanyĩsyo kya ĩũlũ, vala waweta nĩwĩyumĩtye kũtetheanĩsya na asyai kĩlio mbungenĩ kya Kibwezi East kũĩkĩĩthya amũika nĩmakwata kĩsomo na maũtũĩka ma kwĩyũkĩlya kĩũkwati. Twete tũke tũkũne harambee, syana syende sukulu, twĩna mũvango mũseo wa kũete TVET institutions kũu, nũndũ syana ingĩ nĩileaa ũkwata minimum grades sya ũthi university. Kwĩ TVET institutions na serikali nĩkwete kũva almost 85% kwa syana ila syĩna below C plus. Kwoou tafadhali thing'ĩĩsya kana, twaa kana sukulu. Mũtongoi TV kuma Kibwezi kauntinĩ ya Makueni, nyie nĩtawa Ken Mũlinge. Minista mũvĩanĩ wa kĩw'ũ, ũtheu na ũng'ithya, Engineer Eric Mugaa, nĩwaelesya kana silikalĩ ta yĩthĩĩtwe ĩyasya milioni sya mbesa kĩla mwaka kumana na wanangĩko wa mĩlati ya kĩw'ũ nthĩ yonthe. Aineenea kauntinĩ ya Nyeri yĩla ĩtambũkĩte kũlyoelya mĩlati ya kĩw'ũ kauntinĩ ĩsu, Mugaa nĩwasya mũvea ũũ nũkwĩthĩwa ũithũkũma kwa vakuvĩ na mĩvea ya ũsesei kwĩkĩĩthya nĩyasiĩĩa wanangĩko mbeange ĩvindanĩ yũkĩte. This is a Government of Kenya funded project, just like we are doing others around the region. Please let us uptake these projects, let us protect them from vandalism, let us ensure that we watch over them, report to the agents that are responsible. And we're also asking the company, in case the non-revenue water challenge persists, we also have a non-revenue water police, whereby these are all found at our agencies. These are at Tana Water Works Development Agency. You can find them at Athi, all over, amongst our nine water agencies that we have. Please let us utilize those people to ensure that we abstract, what we actually abstract is what gets to the consumers. And these consumers are the legal consumers who are known and contribute to the development of these companies. Mũsikatani mũnene wa makoani ma mwene nthĩ, DPP, nĩwaumĩlya kotinĩ wa Milimani ũmũnthĩ esilĩlw'a ana ma wangangany'a wa mĩũnda ya Matuu Wendano na ala mekĩiwe mbĩnĩ nĩ volisi Wakatano mũvĩtu. Ana nĩ Christopher Nzimba, Onesmus Mũisyo Kĩmatũ, Nzioki Mũya na Mackenzie Mũtukũ, vala Wakatano Stephen Muli wĩ nza wa kathithu na cash bail ya 50,000. Ngalĩkonĩ ya ũsikatani yĩweta aa onthe methĩĩtwe maitũmĩa nzĩa kĩvathũkany'o sya wangangany'a kũvena na kũthoosya itheka mũũndanĩ ũũ ũvathũkanu na mĩao, na meikwatĩw'a kũkaĩa kana kwĩtĩkĩla ĩkoani yĩĩ kwĩ ũnĩ. Regards to the first accused person, one of the investigators is in court and informs me that that accused person is on the run and they have not been able to get him. And thus we came for warrants of arrest. Tĩtũngĩa Ngai mũvea nũndũ kĩndũ kĩĩ nĩkĩtekĩie long ĩvinda yĩasa na andũ ma Wendano members maasya malĩ yoo within this thing. Kwoou tĩkũlya court, nũndũ court nĩyambĩĩe the process, na silikalĩ nĩyoseleele kĩndũ, makĩmine mĩtũkĩ kenda andũ ma Wendano makwate malĩ yoo, nũndũ it is unfortunate kwĩsĩla judicials myaka mbee wa 20, ene ma company ya Wendano maĩtye malĩ yoo through andũ mekwĩ impose ta directors, na angĩ meũtũmĩa kĩndũ kĩtawa forgeries nĩ kenda mamũtee title deeds kana mamũtee shares. Nĩ saa 4 na ndatĩka 10, na ũsu nĩw'o mũthya wa vilingi wa maũvoo. Osa mũvea wĩ mwanya kwaku mũsyaĩĩsya mwendwa nĩ kwĩthĩwa watambany'a naitũ nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo. Nĩtawa Caroline Mweni wa Mũteti vamwe na Teresia Mwende, twĩkwendea ũtukũ wa kwaĩla.